Kardeşim sana bunlar yakışmıyor ya. Marketten alıp yemek yakışmıyor ya. Sen VIP adamsın kardeşim. Git lüks yemek mi yesene ya. Lüks mekanda ye işte. Cimri midir nedir bu ya? Onunla parası var gidiyor marketten yiyor. Git kardeşim biraz para harca. Gitmişsin o kadar uzak ülkeye. Git lüks mekanda ye iç. Allah Allah. Ya Rabbi.